Halo. Tadi ini kewe pegelekura tadi aku tane pegelek di kuatir channel kale ede lo tangai. Nang le blende. Le tota tidi ya. Pegelek tota tadi mau ngai. Jadi chicks down in Texas, all the way to New Orleans, where the girls cook catfish. And in LA, every chick's an actress. Hollywood status with the shaded glasses. To Detroit, yeah, the place.